Шырадағы ӧӧн библиотека 2019 чылда пу чирдең сыххан саблығ хакас хайҷы Семён Кадышевтің ады пирілген. Пу ох чылда аның хумартхы тазын турғызардаңар сурығ кӧдіргеннер Шыра аймаандағы депутаттар. Че пу сағысты 1992 чылдох чуртасха кирер пӧгін турған. Анзына хазнадағы тиксі алызығлар харығ пол парғаннар. Киліскенде ле, аны турғызарына республика бюджетінең 3 миллион артиинаң салковай пирілген. Орындағы чон ағаа 500 муң азыра хосхан. Семён Кадышевті ӧскен сынынаң толдыра чайап салған Хакасияның культураҷы саблығ тоғынҷызы, скульптор Кучен Айчарых Сайын. Пу танығлығ кӱнде тоғысты толдырған улусха аарластығ пічіктер читірілгеннер. Чыылысхан чонға саблығ хайҷы Семён Кадышевтің алыптығ нымағының ӱзӱгі толдырылған. Аның соонда саблығ хакас нымахчы чарылбас парбас чатханнаң хада сын позынаң одырыбысхан. Амды ол сыххан чирінде хаҷанға даа хумартхылал парды. Орындағы чонның чыллардаң сағынған сағызы толды. Мизее килген Сергей Васильевич Кучушев паза Александр Иванович Кобежиков, олар сурынғаннар ит пирерге улуғ нимес мындағ, ниме, тоғыс кӧрімі, я, пу Семён Прокопьевич Кадышевтің. Мин аны ит салғам, анаң олар кӧріп алып тееннер, чарир мындағ, ит салза улуғ мындағ омазын аның холадаң. Семён Кадышевтің хумартхы тазы азыл парғанда, чон алнынзар сыххан аның кӧргенегі туң оолғы Степан Кадышевтің хыс пархазы. Ол улуғ ағазының омазын піди тӧӧй сомнап салған авторға паза пу кирекке хабасхан кізілерге улуғ алғызын читірген. Иділ парған тоғыс саблығ хайҷының хола хумартхы тазы прайзын чӧпсіндірген. Пу тоғысты идерге 4 ай парыбысхан. Автор саблығ хакас хайҷының алыптығ нымахтарынаң чағын таныс. Аннаңар ол аның омазын прай чӱрек-кӧңнін салып иткен. Мин пастапсхам аны идерге от айында, от айынаң сығара пу кӱннерге читіріп, аны кӧместең, кӧместең иткем. Пастағызын мин аны Хызылчарда иткем, позым туйдаң чахтап, я, анаң чазап, анаң соонаң ол заводта піс аны, ниме, прай чазап, итіп, анаң холадаң итіп, анаң пеер ағыл килгебіс. Саблығ хакас нымахчы Семён Кадышевтің тӧреен-ӧскен чирінде Чоохчыл аалда, аның чуртаан туразында 2011 чылда музей азыл парған. Амды ол аймах чирлердең чыылысхан чонға уғаа чапсых паза танығлығ орын полча. Пазағы чылда аның чуртаан аалында ідӧк хумартхы тас турғызыл парар. Ол кӧксіне читіре тимнел парған. Антонина Томачакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.